Country people, make una come hear story o. Hey, hey. Our brother don enter one chance. E be like say village people follow our brother enter UK. My country people, make una come hear story, make una sit down, make una carry joko, make I yarn una, make I tell una how the thing take happen. My people, this guy wey una dey see here right now, him name na Ikechukwu. Before I go continue, make I send salute give my correct people wey dey the house. Una good morning, or good afternoon, or good evening. How you all doing? I greet you all according to your time. My country people, make una come see o. Hey, hey, wonder shall never end. This guy wey una dey see here so, him name na Ikechukwu from Igbo land. He leave Nigeria, come study master in UK, in fact, in Scotland. My people, as this guy come enter UK, come dey study master, na there o, na him devil and the village people enter inside him body. He come go dey study how to do boom, boom, boom. My people, I no wan mention the name finish. You guys know wetin I dey talk about. I dey talk about boom, boom, boom. Me, he wan boom, boom, boom. By all the students wey dey the school. Hey, hey, God o. Wetin dey happen? African man, you wey comot from Nigeria, come UK, come study. At the end, na to study how to kpai people, how to study boom, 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 to kpai people. My country people, no be small thing o. Na the email wey this guy send around, na him police take track this guy down. Ah, white people, una be oga. Una be oga o. If white people meet you, dig the shit wey dey inside your yansh come out. My people, na him police take track this guy down, arrest this guy. Right now, this guy dey police custody because say he wan kpai all the students wey dey the school. He go study well, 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 pom, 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 how to use chemical and everything take kpai people. My people, wetin dey happen? Village people follow this guy enter UK. You wey comot for Nigeria, you enter UK, come study evil. Which kind devil and village people enter you? My people, no be small thing o. Right now, according to the news and the law wey dey UK, dem talk say if this guy don finish his sentence, dem go deport am back to Nigeria. Hey, hey! No be small thing o. Come see online in-law, come dey plead with British people say make dem no deport am come Nigeria. Make dem use am take do experiment, cut all him body, cut him kidney, cut whatsoever dem wan use him body take do. People like that, dem no need dem for Nigeria. My country people, make we all dey pray o. People like this now, if dem deport am now, hey, hey, shebi everybody go dey fear. My people, na this one be the bad news o. Ikechukwu go study how to do boom, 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 how to kpai people for UK. Nigeria police, abeg, take note. If this guy arrive in Lagos airport, make una put handcuff for him hand. Make una carry am go desert, go kpai am. Because people like this boy fit kpai people because the evil don dey inside him body. He don study bad bad things already. My people, no be small thing o. Now I say make I carry the news come una table, make una see him face well well. Make una go put him face for una phone in case if una see people like this for Nigeria, make una gbos. Make una run o. Nigeria police, please o, take note. This guy, dangerous guy in Nigeria, in case if dem deport am come Nigeria. My people, na this one be the bad news wey this guy carry enter Nigeria now. Oyibo talk say Nigeria no good. Dem dey add more damage to Nigeria names, Nigeria country. My people, make una help me share this video. Abeg, put your comments. God bless you. See you again on my next broadcast. Bye bye.